Te hello belok, aja gorong bekkune gom ago. Te tumi so ei milebo je hekke hekke guri te degar, actually ibe mo loi video call odi hoda hoye mile, ta ghor olode Manikpur, Manikpurottun. Te actually milebo ikke. Wow! Beautiful! Nijo Changma, iye Changma hai. Changma chettani hatte te so. Te ibe olode Manikpurottun milebo, te olode ejo olpo boyosi, tumi segerano sei paro. Manikpur olode tara ghor. Molloi video call odi hoda hoyonne tara ole. Actually mui tarare senotte, tara aro more number o hoda hoyon, senotte mui olode tarare ekku viral guri dongotte. Actually tara jete onno Changma mile aro edokke no on para, mui senotte olode ecche ei video bo loi toma idu elung, te video bo ekkena jadi jadi share goccho, manje jate degi paron para. Te mui ama Changma ma bonuno idu ekka request gurim, tara jate ikke no onar para, onno jadore ikke guri no deganar para. Te ama Changma jattuno ole bodnam obo onek kisu. Te tumi degi paro te nijeyo hi gorer. Iddurot loi olode hoda, te video bo ekka jadi jadi share goccho. Te mo page-ot je nuo ekka te follow goccho, je tomar idu mui gom gom video yo dalong, harap video yo dalongor. Ekka support goccho, toma idu nuo nuo video loi update di parong para. Bekkune gom teyo.